Tere! Mul on väga hea meel viia teid järjekordsele juuksuritele suunatud podcasti rännakule, mis on taas kord pildiga. Ja täna on meil külas lausa 2 külalist. Eleven Australia esindajad, müügijuht Erika Roosimaa ja koolitusjuht ja koolitaja Mariann Vissak. Tutvume nendega lähemalt ja saame rohkem teada ka Eleven Australia ja nende uudiste kohta, mis lähiajal toimumas on. Nii et tere tulemast! Tere Keete! Tere Erika ja tere Mariann! Enne kui me lähme Eleven Australia juurde, ma tahaksingi teiega lähemalt tuttavaks saada, nii et alustame võib-olla Mariannist, et kuidas sina üldse juuksuri maailma sattusid? Tegelikult sellega on üks nii-öelda naljakas lugu natuke, et üldse juuksuri maailma tulin ma siis umbes 11 aastat tagasi, siis ma esimene aasta elasin sisse nii-öelda ja siis läks juuksuri õpe nagu lahti ja pärast seda Eleveni maailma ma täiesti juhuslikult, meie kolleeg Marika siis tollel hetkel siis tutvustas mind tootekoolitusega ja pärast seda, kui ma olin seal ära käinud, siis ma nagu panin 2 asja kokku, mõtlesin, et toota. Et ma Netflixis sellel hetkel vaatasin just ühte Austraalia sarja ja siis mul koitis nagu siuke pirn põlema, et oota, mis asja, et seal ju selles sarjas need naised käisid ühes salongis, kus oli riiulite peal täpselt need samad värvilised tooted, on ju. Ja siis ma mõtlesin, et oh my god, see ongi selle brändi looja salong, on ju. Et ei, see on minu jaoks loodud, et mina olen Eleven, on ju. Ja niimoodi ma Eleveni nagu tee leidsin ja alati ma elan oma elu alati niimoodi, et vastused tulevad justkui minuni. Et ma ei pea midagi sundima. Ja sellel hetkel tuligi siis Eleven täpselt seda teed pidi siis nii läbi teleka kui siis ka läbi kolleegi nagu minuni. Ja see siis pärast natuke seda võttis siis Erika, Anna ja Marika minuga ühendust, et kuule, et sa oled siuke äge pihv, on ju, et äkki tuled meile koolitajaks ja siis ma tundsin jälle, et näed, see vastus tuli jälle minuni, et nüüd on see õige aeg teha enda karjääris selline lüke, et hakata teisi juuksureid aitama ja nagu õpetama neile selliseid nippe, mida ma ka ise olen tahtnud kogu aeg õppida. Nii et 3 sellist märgilist olukorda. Jah, täpselt, et 10 aastat on juba selja taga ja nüüd ma olen siin, kus ma olen ja ma ei suuda rohkem õnnelik olla, kui ma praegu olen. Rõõm kuulda. Kas sa oled juuksuritööd muidu teinud kogu aeg Tallinnas või ka mujal? Tegelikult ma olen ainult Tartus. Tallinnasse ma satun teisi koolitama ja ma olen selline nagu ringlev koolitaja, et ma käin üle Eesti igal pool, ka välismaal käin ise õppimas, ennast täiendamas, et Eleven õnneks annab hästi palju võimalusi, et iga aasta ma saan ka reisida ja siis neid trende tuua Eestisse tagasi ja juuksureid koolitada ja õpetada. Aga kas sa võid saladuse loori ka kergitada, et kus sind Tartust leida võib, kas sinu juurde saab salongi juuksurisse ka tulla? Ja minu juurde saab salongi juuksurisse tulla, peab muidugi meeles pidama, et mul on suhteliselt kiire kogu aeg, aga alati, kui mulle kirjutada Hair Twist by Mariann igale poole sotsiaalmeediasse, siis saab minuga ühendust. Aga jah, Tartus ma töötan hetkel EN-stuudio salongis. Koolitused on meil üldiselt mujale planeeritud, kuna meil on selline pisike salong, kõik töömesilased töötavad kogu aeg. Et aga ja, Tartus, Tallinnas teen koolitusi, tulevikus ka kindlasti mõned teised linnad nagu Viljandi, Rakvere, Pärnu, et ma tahaksin jõuda igale poole, kuhu mind kutsutakse. No loodame, et nüüd maailm jälle jätkub selles mõttes normaalselt, et me saamegi kokku tulla ja reaalajas koolitusi teha. Aitäh sulle, Mariann. Aga Erika, kuidas sina üldse juuksuri maailma jõudsid, juuksetööstusmaailma? See on tegelikult väga põnev lugu, aga enne kui ma selle loo juurde lähen, mul on alati põnevad lood, siis ma tahtsin Marianni kohta öelda, et ma olen nagu nii tänulik, et sa selle koha vastu võtsid, selle pakkumise, et mul on väga keeruline kujutada kedagi teist selles positsioonis, kes paremini sobiks siia. Nii et aitäh, et sa meie tiimi liige oled. Aga minu enda, kusjuures, kui ma ütlesin 11 aastat tagasi, siis umbes sama aeg oli see, kui mina ka sukeldusin juuksemaailma. Ja minu lugu on selles mõttes hästi teistmoodi, et ma olen isegi aasta ehitust õppinud ülikoolis ja lõpetasin kosmeetiku eriala kunagi 13 aastat tagasi, 14 aastat tagasi ja siis töötasin üldse kosmeetikuna kõigepealt. Ja pärast oma esimese lapse saamist siis võtsin natuke aja maha.
panin oma toonase salongi ka kinni, nagu ma siin tänagi olen tegemas seda, aga... Sellest me räägime pärast korra ka, sest et rahvas ikka uurib, mis värk on, väga äge. Aga siis ühega minuga võttis ühendust GHD Skandinaavia maaletooja ja nad otsisid esindajad, kes siis aitaks GHD brändil Eesti turule siseneda. Mina ütlesin ka, et okei, ma võin müügis väga tugev olla, aga ma ei tea juustest mitte midagi. Ja ütlesid, ei ole midagi, me koolitame su välja. Ja sealt algaski minu karjäär siis juuksemaailma, nii et siis ma hästi palju, väga suur osa täiend väljaõppest ja koolitustest olen omandanud ka just välismaal olles. Nii et selles mõttes sealt sai minu see kannapööre tehtud ja mis oli hästi huvitav, oli see äratundmine, et vau, et tegema on see nagu päris hea. Et selles mõttes nüüd ma olen soengukoolitajana töötan juba ka 7-8 aastakest, on ju. Et eks loomulikult elu on teinud oma keerdkäike siin ja seal ikka, aga juuksemaailmas ma olen aina nagu suurema kirega nagu sees ja samamoodi oleme Eesti turule aidanud päris tuntuid ja toredaid brände. Nii et täna me siis räägime Elevenist. Just, ja ma tean, et teil mõlemal on nagu suur kirg on soengud, eks ole, aga mind huvitab just see, Erika, sinu puhul, et kas sa oled leidnud siis kirgega näiteks meestöö osas ja värvi osas, et kuidas see teekond omakorda käis? See teekond ka, jah, et eks loomulikult protsessi käigus ju, kui sulle asi meeldib, siis sa tahad ju aina paremini, aina rohkem ja aina osavamalt asju teha, et seetõttu ja kõik värvitööd, meestetööd, et ma teen oma nalja selle kohta, meeste lõikuste kohta, et ma olen aastatega nagu päris heaks saanud, aga pigem ma ütlen seda, et ma olen lihtsalt hea jutuga, selles nad tuleb minu juurde. Aga minu arust see ongi üks väga oluline omadus juuksuri juures, et me peamegi olema head suhtlejad. Head suhtlejad, oskama nalja teha ja inimesi nagu, see on nagu omamoodi selline elukunstnikud on ju. Ja ma usun, et samas meil kõigil on nii palju head silma, et ega me päris nagu suurte mingite aukude ja vigastustega soenguid uksest välja ei saada. Aga kuidas sinul, Mariann? Mina tegelikult, jah, soengud on ka minu üks kirg, aga tegelikult minu esimene armastus nii-öelda, miks ma juuksemaailmasse üldse sukeldusin, oligi värvimaailm just. Et kuna ma tahtsin seda koloristika poolt nagu arendada endas ja edasi viia, et minu enamus tegelikult kliendid koosnevadki just värvidest, nii siis sellised vikerkaare värvilised tööd, kui viimasel ajal on väga palju blondi, et mulle meeldib väga see koloristika pool. Et natuke ma teen ka meestööd, aga ja, see on minu põhiline kirg nii-öelda. Ja ma saan aru, et Eleven Australial on siis kõik need värvivõimalused ka olemas portfellis. Et cirka aastaga tagasi me lanseerisime Elevenilt vedelad kergvärvid ja ma ütlen küll kergvärvid, aga tegelikult nad väga ilusti hajutavad ka halli. Ja ma ütleks niimoodi, et algus ikka selline suur muutus, et ta on täitsa teistmoodi kui see kreemvärv, et kuna ta on vedel, siis ta on ka ongi vedel. Aga samas, kui sa seda ära proovid, kui palju lihtsamaks elu teeb, see on täiesti imeline. Kõik need kiired toonimised, pärast blondeerimisi või see alg pesutoolis käivad nii kergesti. Ja pärast seda nagu ma enam ei taha seda kreemi peale väga tagasi minna. Et siis kehtib see reegel, et korra proovid juurde soovid. Absoluutselt. Aga see ongi see, et kuna see on teistmoodi, siis ma olen kohanud, on mitut sorti juuksureid, on neid, kes tahavadki mingi uue kaasa minna ja proovida uusi asju. Ja teisalt on need juuksurid, kes 20 aastat kasutavad sama kammi ja nagu ei ole nõus nagu midagi uut proovima. Et nagu eks loomulikult kankutame ja üritame, aga ma usun, et need, kes julgevad Eleveni värve proovida, siis neile kindlasti hakkab meeldima. Ja ma ei tea täna Eesti turul ühtegi teist brändi tegelikult, kes suudaks selliseid ikoone ette näidata, ehk siis sulfaadi, parabenivaba, ammoniaagivaba, veganitele, gluteenitalumatutele kuni 90% looduslikest koostisainetest ja samas teevad oma tööd. Püsivad üli hästi, ja värvivalikus on meil nüüd 30 + 15, 45 värvi. Et tegelikult mida iganes kasvu vikerkaare värve võid teha. Ma haaraksin, Erika, sellest sinu jutust just välja selle, et sa tõid välja, et juuksurid on erinevat sorti, et on neid, kes nagu rõõmuga haaravad, katsetavad ja teevad. Et mul nagu kohe tekkis sealt see mõte, et eriti nagu need viimased 2 aastat, kus on nagu tarne ja logistika on nagu kõike brände natukene nagu ikka räsinud on ja. No võib-olla kõik on nagu üldistus on ja, aga väga paljudel brändidel on ikkagi olnud nagu logistika ja tarnemured, siis mina olen just nagu leidnud seda, et tänapäeva maailmas, kus me kunagi ei teagi, mis homne tegelikult toob, et on see ikkagi tohutu suur tugevus, et sa suudadki nagu adapteeruda
ja oled valmis nagu uusi asju katsetama ja proovima, sest me kunagi tegelikult ei tea, kui ühel hetkel seda lemmikut kreemvärvi, mida sa oled 20 aastat kasutanud, lihtsalt ei ole, sest nad ei saa seda enam milleski kokku segada, sest kuskilt ei saa mingit koostisainet enam kätte. Ma usun jah, et see periood on pannud väga paljusid juuksureid nagu mugavustsoonist välja astuma, et eks neid ootamatusi on olnud viimase paari aasta jooksul kindlasti hästi palju, kes võtab seda kergemalt vastu, kes saabki sellest energiat, et midagi muutub nüüd kohe, et no ei tea, midagi paremat tuleb äkki, on ju. Aga teisalt on jälle mõnede jaoks on see väga hirmutav. Et meie puhul, meil logistika probleeme ei ole olnud õnneks, et pigem on meie sortiment aina kasvanud ja selles mõttes on, et eks meie kõige suurem katsumus pigem on olnud ära jäänud koolitused, küll haigestunute või millegi muud võtavad. See on nagu see katsumus, ma arvan, mis on väga paljudele maaletavatele täna olnud siuke keeruline koht, sest lihtsalt piirangute tõttu ei ole saanud teha. Nii et ma väga loodan, et kelle nüüd kas või pärast podcasti kuulamist on tekkinud huvi, et okei, mis värvid need on ju, võtta meie külgelt ühendust ja me saame viia kokku ja anda ka proovida. Ja te käite ka kohapeal tegemas koolitusi, salongi siseseid? Ja, kui on vajadust ja soovi, siis loomulikult ei ole mingit probleemi. Ja lisaks need salongid, kes alustavad meie brändiga koostööd, loomulikult nad saavad ka professionaalse väljaõppe. Et see on nagu aamen kirikus, et kindlasti ilma väljaõpeta me ei anna kellelegi mingeid värve kätte, no ei teagi ju, kuidas kasutada. Et igal brändil on ikka omad nüansid, et ei ole täpselt üks ühele. Just. Aga rääkides muudatustest, räägi nüüd Erika ära, mis värk on? Mis värk on? Issand jaa, siin lahvatas suur tuli sotsiaalmeedias, et mis värk on, Decoris sulgeb oma uksed, et ma ütlen ausalt, et tegelikult see mõte on olnud mul juba mõnda aega ja nagu me enne rääkisime ka, et 7 on niisugune maagiline number, et kui sa 7-aastaseks lähed kooli, kui sa oled 14, puberteed, 21 täisealine, 27 on esimese lapse. Et kõik kuidagi nagu see number 7 on nagu niisugune maagiline number ja meil see Decorisega 7 aastat. Nii et ma arvan, et see on see koht, kus sa saadki mingit energiat anda millessegi, aga ühel hetkel see energia on otsas või sa tunned, et see on ammendunud või sa tunned, et see ei tee sinna õnnelikuks. Ehk siis mina olen pigem seda sorti juuksur, kes nagu armastab muutusi ja kes ei taha sama kammi kasutada 20 aastat. Et selles mõttes ongi, et miks ma nagu tunnen, et ma tunnen juba niisugust kergendust, ja mul on hästi hea meel selle üle, et mind võtab oma tiiva alla Marii ja tööstuse salongist. Nii et ma kindlasti jätkan oma tööd juuksurmaailmas siis edasi, aga lihtsalt mitte nagu oma salongi näol, aga ma usun, et tulevik ei tea, mis ta toob. Et mõtteid on, aga midagi veel avaldada ei saa. Aga ma usun, et iga muutus on hea ja ma julgustan juuksureid muutustega kaasa minema. Aga üks, mis kindel, sa tõid enne nii ilusasti välja, et Eleven Australia saab nüüd rohkem tähelepanu ja minu poolt kindlasti, sest et kui sa oled 7 kohas korraga, siis lõpuks ei ole milleski hea, et ma tahangi rohkem pühenduda Elevenile. Ja ma usun, et kui salongi pidamise kõrvalt vabaneb ikka päris korralik vaba aeg, nii et näete mind muus osas sotsiaalmeedias vähe aktiivsemana. Te veel näete. Aga Mariann, räägime siis Eleven Austraaliast natukene lähemalt, et kus see nimi üldse alguse on saanud? Miks selline nimi? Miks mitte 12 või 13 või 5? Ja rääkides numbritest, et kui Erikal on maagiline number 7, siis Elevenil on maagiline number 11. Just sellel põhjusel, et Eleven Austraalia loodi siis Joey ja Andrew poolt 11. november 2011. Ehk siis 11 on terve see maagiline number, mis levib kogu üle terve brändi ja see nii-öelda hero product, Miracle Hair Treatment, millest ma enne rääkisin, sellel on ka siis see maagiline 11 omadust, mida ta siis juustele annab, on ilusti ära esindatud, et see 11 on meie jaoks väga suure tähendusega, et 11. november ta siia maailma tõi ja miks mitte, et see Eleven on väga selline teistsugune nimi. Tähelepanu näiteks ma haaran siit ühe produkti korraks, et mis mulle Eleveni toodete puhul veel meeldib, et kui tavaliselt on brändi nimi hästi suurelt pakendil kohe, et see on selle brändi oma, ja siis väikselt on see, mis see toode teeb, siis Elevenil on just risti vastupidi,
et kõigepealt on siis toote omadused ja toote nimi on kõige suuremalt peal kohe kirjas, et oleks kaugelt näha ja siis brändi nimi on väikselt siin esindatud, et meie jaoks ongi hästi oluline, et Eleven oleks kõigile hästi kättesaadav. Et vahet ei ole, kas sa oled suur, väike mees, naine, mis nahatoon on, mis juuksetüüp sa oled, et me oleme kõigile üritame hästi kättesaadavad olla ja mis on hästi oluline ka, et hinna ja kvaliteedi suhe on väga hästi paigas. Et kuidas? Ja, mul tuli meelde üks väga naljakas lugu. Siis kui me lanseerima hakkasime, siis esimesel lanseerimisel siis Eleveni rahvusvaheline esindaja tuli, et see bränd on hingelt noortele. Aga tegelikult ei ole vahet, kui vana sa oled. Kui sa oled 90, sa lähed duši alla, võtad oma prillid ka eest ära, siis sa oled seal, mis toodet ma nüüd pean panema endale. Ja siis sa hakkad otsima, et see ongi nagu see, et esikohal on see, mis see toode teeb. See on väga hea. Naljakas lugu, et mis siis, et me oleme nagu, sellest me ütlemegi, me oleme hingelt noortele. Ja, täpselt. Aga see on väga õige, sest et mina just tahtsin ka lisada, et ma näengi, et see teebki selle nii juuksurile kui ka tavakasutajale kodus nii palju lihtsamaks, et ühel hetkel paratamatult meie silmanägemine muutub, kellel varem, kellel hiljem ja siis on veel mingid topeltprillid, et üks on nagu lugemiseks, teine kaugele vaatamiseks, et siin nagu pole sellega mingit teemat, et on nagu selgelt ja suurelt kõik arusaadav. Aga kas neid tooteid võib omavahel kokku ka segada? Ja tegelikult tahtsingi selleni jõuda, et miks me siia kokku krabasin nüüd sellised väikese osa ainult meie tootevalikust, aga tooteid saab omavahel nii-öelda kokteilida, ehk siis olenevalt, mida sa tahad nende juustega nagu saavutada. Üks näiteks hästi hea kokteil on, kui sa soovid sellist lainelist nii-öelda Manhattan blow dry'd teha, et sa tahad sellist kerget hoidvust, aga samas, et see juus jääb nagu pehme ja selline voolav, siis selle saab nende kahte toodet kokku kokteilides. Ehk siis medium hold styling cream annab sellise keskmise hoidvuse, kuna ta on selline kreem ja siis õli võtab ära selle nagu karmisuse sellel vahal ja ta annab selle toe, aga samas jätab pehmuse ja annab nagu läiget, et sa saad selle suure volüümika soengu pärast lokid peale, et seda õli saab ka hästi mitmekülgselt kasutada lihtsalt üksinda või siis teiste toodetega kokteilides, mis ta teeb, on, et ta lõhub natukene seda struktuuri ära, aga annab seda pehmust ja niisutust ja läiget. Et see on üks väga hea kokteil ja siis ma tooksin välja näiteks, kuidas teha neid hästi sliike ponisabasid või selliseid näiteks taha kammitud lahtiseid soenguid, on meie Slick Hold pomade, on selline pumat, mis on natuke selline keeljas. Ja samas tekstuur juba annab ka vihje, et annab ka rohkelt läiget. Ja ta jätabki sellise märja efekti, eks ta kuivab ära, ta ei jää selline kleepuv, aga ta jääb märg ja selline peegel või selline. Kuidas sulle tundub, et minu jaoks tihtipeale sellised pumatid, nad nagu justkui ikkagi on ka kergelt nagu niisutava või hooldava efektiga? Ja täpselt nii, kuna siin on sees ka niisutavad omadused ja ta on sellise natuke mehisema lõhnaga, et siis ta ei kuivata seda juuksepinda ära ja väga hästi saab ta šampooniga pärast välja pesta. Ja, muidugi. Mõnusalt puidune ja ürdine. Kusjuures mõned lumestad kasutavad seda ka kulmude tegemiseks, kulmugeenina. See on ju jätkuvalt teema. Ja, sest kuna nad ongi nagu Erika enne rääkis, et looduslikud koostisosad, et ta ei ärrita nahka kuidagi, et sa võid seda kulmude jaoks kasutada, näiteks nende baby hairside voolimiseks. Et see on väga hea kombo, kui need kahte kokku segada, siis ta annab just täpselt selle õige sleek ponytail või mis iganes wet looki seda soovid teha. Et kas siis kuivadesse või näiteks spreiga lased märjaks niisketesse on ideaalne. Ja ta püsib terve päev, sa saad teda, kui väga vaja on, teed märjaks voolid ümber. Ja pärast pesed lihtsalt kodus hästi kerge vaevaga maha. Väga äge. Ja. Ühe kokteili ma kiirelt räägin veel, sest see on üks mu lemmikuid. On Anti-Frizz ja Keep My Curl ehk siis lokikreem ja siis kahu eemaldav silumiskreem. Et need kaks toodet on ühed minu lemmikud nii lokilistele klientidele nagu näiteks sina või siis lihtsalt kahupealadele, kes ei oska oma lokiga midagi peale hakata, aga tahavad seda siledust, sirgust. Et kui neid kahte omavahel miksida,
et see siis niisutab ilusti selle karva ära, toob selle loki välja ja see kahuvastane siis võtab selle viimase kahu ja annab kerge hoidluse, et kui neid kahte kokku segada, siis see on nagu abielu 2 heast tootest, et ta võtab kahu, aga samas niisutab ja annab selle sileduse ja ei jäta juukseid raskeks. Et vastus sinu küsimusele üleüldse nüüd, et jah, neid asju saab omavahel kokteilida, sa saad nagu katsetada, et mis sulle toimib ja andke aga minna, et selles mõttes mingeid piiranguid ega siukseid aga mul on kohe isiklik huvi, et kui neid kahte omavahel kokku segada, lokkide puhul, et kas see on midagi, mis jääb pärast ka juukses tunda või pigem on ikkagi siuke pehmus, et ta teeb küll oma töö ära, annab selle toe, võtab ära kahu, aga kas ja kui palju ma nagu päriselt tunnen, et mul on midagi juustesse pandud? Nüüd see Keep My Girl, et see lokikreem on selline hästi pehme, sa võid tõesti teda nagu lademetes panna, aga ta jääb hästi kirge ja lokid jäävad sellised bouncy või sellised vetruvad. Nüüd see Frizz Control, kuna tal on natukene hoidvust ja ta on selline rohkem niisutavam, et teda tuleb üsna vähe panna, et teda jätkub hästi kauaks ajaks ja ta annab selle hoidvuse, et sa natukene ikkagi tunned, et see hoidvus on seal, aga ta ei tee raskeks ja rasvaseks ja selliseks nagu terve päev ikkagi see liikuvus nagu püsib. Ütleme nii, et kui kätega läbi juuste tõmbad, et siis nagu käed juuksesse kinni ei jää. Täpselt nii, ei jää kinni ja ta on selline mõnus siidine. Kuule, väga äge on teiega siin vestelda, et teil mõlemal silm täiega särab ja on näha, et te olete ise täielikud fanatid ja tegemist on tõepoolest ägeda brändiga. Aga rääkige siis, korra küll oli teemaks on ja koolituste osas, et tuleks kindlasti ühendust võtta, aga kas on midagi planeeritud ka juba, et kas veel nüüd siia nii-öelda selle kevadhooaja lõppu või juba uue sügishooaja alguseks, et või kus seda infot saab kõige rohkem ja kõige paremini? Tegelikult meil on juuksurite ühenduse kodulehelt saab meie ja koolituste kohta väga head informatsiooni ja kui minna ka decoris.ee meie veebileht jääb endiselt üles, et olenevalt sellest, et showroom on suletud, siis koolituste sektsiooni all on kõik tulevased koolitused ja meil on tegelikult selle aasta koolituste kalender kuni aasta lõpuni välja loositud, nagu kulutatud, ütleme nii. Et selles mõttes info on mitmes kanalis kenasti saadaval. Ja ma ütlen siia kiirelt juurde, et enamjaolt on meil välja kujunenud niimoodi, et koolitused on meil teisipäeviti, et kuna siis nii-öelda toote ja värviamad kui ka stilistika ja cutting on mõeldud sellised pop-up koolitused, et näiteks, kes on kas siis Tallinnas või Tartus kohalik juuksur, tuleb kohale, veedab meiega kuskil 2-3 tundi ja ta saab tagasi tööle naasta, kui ta väga soovib. Et koolitus ei võta tervet päeva, et sa saad täpselt nii õppida, kui siis samal ajal ka raha teenida ühe päeva jooksul. Täpselt nii. Ja mulle meeldib see, et kui me räägime nüüd toote ja värvikoolitustest, eks ole, siis mis on meil igakuiselt, siis need on sellised mängulised ka, et me nagu ei tee nii, et sa istud seal ja vaatad seda igavat PowerPointi, vaid tegelikult me põimime sinna sisse. Kas või kui me räägime toodetest, on ju, samamoodi väikseid nagu soengunipikesi, on ju. Teisalt, kui me räägime värvidest, siis ühel värvikoolitusel me sai kõik endale uued juuksed endale põhimõtteliselt, me nagu värvisimegi reaalselt ära ja nad vaatasid, wow, et nii kiiresti saabki nagu tegelikult juuksed ära värvida, et see ongi see point being, et sa tegelikult nagu teed selle asja nagu mänguliseks. Ja, et sa saad kogeda kohe seda efekti. Näpud külge ikka nagu. Te olete mõlemad nii ettevõtlikud. Ma alati küsin meie podcasti külalistelt, et kuidas te oma akusid laete, et võib-olla siis Eerika, sina kõigepealt. Ma ei tea, on sul üldse sellist asja nagu puhkeaeg või selles mõttes, ma võtsin endale paar aastat tagasi või mingi 2-3 aastat tagasi võtsin eesmärgiks, et iga aasta ma õpin midagi uut või teen midagi uut. Ja see oligi üle-eelmine aasta, ma tegin tsikliload, nüüd ma sõidan tsikliga ringi vahepeal, kui ilus ilm on. Siis surfimise õppisin ära eelmine aasta, see aasta läksin kickboksi ja nüüd lähen šokki. Ehk siis sõduri baaskursusele ja liitusin Kaitseliiduga. Nii et akusid laen mitmel rindel, pluss mul on 3 last, et nendest peab ka natuke puhkus saama vahepeal. Sul on tagavaraakku tegi kodus? Ma kahtlustan sama või on need päikesepatareid on kuskil juba integreeritud. Ja, et selles mõttes, eks teeb, see jõuab, et aga eesmärkidest saab kinni hoida.
ja sõbrad on, mul on nii palju häid toredaid sõpru, et nad aitavad mul ka seda akusid laadida ja kolleegid on nii armsad, et nagu vaata, kui sa töötad keskkonnas, kus sul on niisugune hea power ümber, et siis tegelikult see nagu peegeldab tagasi, et see on hästi oluline. Siis ei teki ka suurt väsimust. Täpselt, kõige hullem on see, kui sa töötad kellega koos, kes nagu lihtsalt on see vamp, et ta nagu iga asja peale tal toriseb ja poriseb ja mossitab, et siis nagu see on see, et cut it down, et elus tuleb mingeid muutusi teha, sa pead ise otsustama või see on sinu enda valik, kellega sa koos töötad. No mina näiteks jah, mul küll tagavaraakusid ei ole kodus, nagu ilmselt Erikal on, aga no mina tavaliselt nädalavahetuseti ma ei tööta, kuna ma tegelikult olen kerge töönarkomaan, siis ma olen enda jaoks õppinud ära ei ütlemise. Sa vähemalt teadvustad seda probleemi. Ma olen sellest teadlik. Aga mina laen tavaliselt oma akusid niimoodi, et nädalavahetusel kas läheme kuskile loodusesse elukaaslasega, mul on 2 koera, nendega ma laen kogu aeg akusid, küll ma kallistan ja musitan ja käime jooksmas ja möllamas nendega. Ja muidugi sõbrannad, kes on alati mulle toeks, näiteks ühe sõbrannaga me teemegi korra kuus, on naistekas, laeme ennast kõik välja, kõik negatiivse välja, kõik positiivne sisse ja pärast on hästi hea tunne ja powerit saab nagu väga palju juurde. Et mina nagu laen niimoodi oma akusid. Et igas kuus väike restart. Jah, täpselt nii. Kuulge, väga äge oli teiega. Aitäh. Aitäh sinuga, aitäh. Ja uute kohtumisteni järgmistes videoga podcast'ides. Ciao. Ciao.